Assalamu alaikum. Туғандар, амансыздар барыңыздар. Шу жайлауға ой мал алды жеткіргенше шу жылқыларды анан үйірі қандай қарайды. Ошо көз салып сіздерге бір жақсы жерлерінен бір тартып шығарып берейін деп шештім. Егер шығарылыш жаққан болса, ақырына шейін көріп тұрсаңыздар болады. Мынеке үйір торат. Жолдоғы атқа жүгірет екен, а? Құлындар теппей екен еркектерді. Тайларды бөлді ата бірақ, а? Жашы қандай мұның? 7 жашар. Жақсы қарайды ұқсайды, а? Қайтарыштары. Қанша oldu ойғаныңызға? Keçe koydunuz ba? Qancha baş beye var bu жерде? Bir yerde kaçak durganı bir 20 çaktı var. 20 çaktı. Tamam, taylar köp. Taylar köp eкен, ha? Taylar bölündü. Diye başka kaytarsa diyor. Bular taylardı bölödен bu ayırgı değil mi, ha? Teyip tiştebeydi abi? Bölt atqaz. Bölt ata 8. Çıkardım da. Bugün bilinettem var joğu taylardı bölüp çoğurak beyler kalat da 25 da 26 da kalat da kalan çıkarıyor. Kalganlardan kanda kalası? Yerlerini kaytarıp beresiz bize? Yok. Başka kamal kaytarır. Başka kamal. Özüzün taylar da var. Nege tuğanlar gördünüzler mi? Ayıgır öte küçtü karaydı eken. Bugün çıkarışla sizlerge zeriktirбестен ушул жайлоого кетип атып, жок дегенде ушул чыгарылышты чыгарып берейин деп чечтим. Чыгарылыш жаккан болсо, класс деген белгини басып турсаңыздар болот. Кызыктуу жерлеринен тартканга аракет кылайын дедим, бирок колдон келишинче ушул айгыр карап аткан жерин гана тарттым.